Dibaca surat lé gurée mambang, diputoe seudang lam dada kadho, ie mata karu meukarang-karang, dalam pikeran meubagoe-bagoe. Tamaklum keudroe adoe jeunulang, pakriban macam adak geutanyoe, malée teugadôh iman teukaram, inong ngon agam bah that barang soe. Kareuna cinta miseue arang, tutong hana ban soe-soe nyang peutoe. Lom pih geumiseue ban sikin tajam, soe-soe nyang peugah ka luka jaroe. Meunan adoe beuh lôn boh masalan, laén nibak nyan tamaklum keudroe, Faridun Fari nyak ti rupawan, bagoe geulumbang até meutampo. Ingat keu cinta indra budiman, kadang bak kadang nafsu han sampoe, seubab ka geukheun lé gurée mambang, meunyoe na subang laén taujoe. Faridun Fari cok keuputusan, jicok ngon kalam jimat bak jaroe, jibalah surat akan cut abang, umpama santan di dalam asoe. Deungon horeumat lôn mumat tangan, surat balasan sikrak bak adoe. Óh lheueh lôn baca surat bak cut bang, até lôn tuan bagoe geutampo. Nafsu beusampe cinta bék leukang, di lôn ngon cut bang beujeuet keu lakoe, akan teutapi pakri lôn paban, saboh treuk jalan nyang gohlom sampoe. Meunyoe na gaséh keu lôn neusayang, peutroh hai cut bang ban pinta adoe, neulumpat apui di dalam padang, meunyoe ka meunang nafsu ka sampoe, ka jeuet meunikah ka sa tunangan, tan lé halangan wahé abang droe, kareuna ka oi dilée saboh jan, cit nyang lhée macam cut bang lôn ujoe. Nyoe keuh saboh treuk nyang goh sampokan, laén hai cut bang habéh seuleusoe, neusayang keu lôn untông nyang malang, neujak u padang wahé abang droe. Neujak peupeunoh hajat lôn tuan, apui nyang manyang jak lumpat jinoe, seudangkan laén ka ék sampokan, nyang nyoe pih meunan beu ék seuleusoe. Wahé kakanda indra budiman, keubiet han jeuet han neuteuka keunoe, sideh ulôn preh di dalam padang, talo ngon meunang ngat meuri dudoe. Meunyoe na bagi untông lôn tuan, meunang cut abang talo po adoe, nyan keuh kakanda bék han neudatang, meunyoe na sayang akan ulôn nyoe. Si reundah bukét tinggi harapan, hanya seukian surat bak adoe, seumah dan sujud keu bawah qadam. Deungon wassalam surat seuleusoe, óh noe keuh habéh surat balasan, ubak utosan ka jipeujaroe, sahbat dua droe jiwoe lé rijang, hingga troh datang ubak samlakoe. Dijok ngon surat leugat lé yoh nyan, indra budiman neubaca keudroe, óh ban neukalon surat balasan, rumoh ngon masam muka samlakoe. Di dalam até beunci ngon sayang, alah tapaban laba ngon rugoe, watée neuingat keu naseb badan, keubiet han lé jan nyang meunan bagoe. Watée neupike keu putroe intan, jiteuka sayang muda samlakoe, kareuna cinta pih ka meulabang, ka lheueh neupandang ruman cut putroe. Óh lheueh nibak nyan neucok putusan, lôn jok bak Tuhan sigala bagoe, meunyoe cit ka hak judo lôn tuan, barang gakriban hajat lôn sampoe. Laba ngon rugoe alah tapaban, sakét ngon seunang jeumba ulôn nyoe, meungbumoe peuet hah barang pat saban, bah that barang jan maté teuh sidroe. Meunghak bak putroe maté lôn tuan, bah that barang ban keunan lôn peutoe, habéh ngon pike indra budiman, hingga ka malam laju ngon uroe. Haba keu raja meumada óh nan, muwoe karangan jinoe keu putroe, Faridun Fari ngon gurée mambang, nibak malam nyan laju jimuproe. Pakriban lagée gurée jeunulang, supaya rijang buet nyoe seuleusoe, seubab lam surat pih ka lôn peutrang, ubak cut abang muda samlakoe. Takheun tayue jak keudeh u padang, sakeuti gobnyan takeumeung ujoe. Nyan keuh hai gurée jinoe pakriban, neupeugah rijang laju bak kamoe. Teuma seuôt lé di Pari Mambang, deungoe lôn tuan wahé Cut Putroe, jinoe tateubiet tanyoe u padang, deungon lôn tuan óh singoh uroe. Habéh ngon haba ka jula malam, maséng tidoran dalam meuligoe. Jikeuuek manok uroe ka ngilang, peungeuh lam alam siluroh nanggroe. Beudôh Cut Putroe ngon Gurée Mambang, keudeh lam padang laju ka sampoe, padang sakeuti jén Pari Mambang, atra peunulang dilée saboh droe. Cit ka na sinan ngon balée kumbang, di dalam padang ceudah kon bagoe, pari dun pari jiék lé keunan, nibak uroe nyan jipreh samlakoe. Jileueng lahori deungon hamparan, jileueng ngon tilam tika meusujoe, jileueng ngon tabeng cahya sang intan, jingui pakaian cukôp u asoe. Cukôp meusigak sinyak rupawan, laksana buleuen cahya ka sobroe, jingui deungon gleueng gantungan subang, peunoh hiasan gaki ngon jaroe. Saré cukôp dum sileungkapan, Cut Putroe Intan ka teuduek keudroe, seureuta deungon nyan Gurée Mambang, jipreh trok datang muda samlakoe. Bah teuduek putroe dilée disinan, Indra Budiman jinoe lôn puwoe, neupanggé sahbat nibak uroe nyan, teuka lé keunan laju dua droe. Jibeuet ngon jaroe laju meulayang, "Amphon Sultan, peue panggé kamoe, nyang jeuet lôn meuhôi gata hai rakan, ulôn beureujalan nibak uroe nyoe. Ulôn keumeung jak keudeh u padang, uji saktian ngon tuan putroe, tapeungon ulôn jinoe hai rakan, tajak beusajan gata dua droe." Habéh ngon haba Indra Budiman, uda lé yoh nyan ka neuhôi dudoe, keumala hikmat keunan troh datang, Indra neupasang guda nyang ragoe. Laju beurangkat muda bangsawan, sahbat neusajan neuba dua droe, nyang laén tinggai bandum pahlawan, ngon ulée balang jaga meuligoe. Deungoe lôn peugah Indra Budiman, neukheun lé yoh nyan ubak sahbat droe, "Wahé syedara, deungoe lôn tuan, jinoe hai rakan ulôn peurunoe. Gata rakan beuh 'oh trok u padang, laén ban macam gata peujeuet droe. Di Raja Kilat bék deuh gob pandang, beudé saktian tamat di jaroe. Tatimbak putroe ngon Pari Mambang, bak muka timang wahé rakan droe, gumiran tapa beujeuet keu insan, talumpat rijang apui nyan dudoe. Lumpat lé gata gantoe lôn tuan, hana jiwaham uléh Cut Putroe, meunan keuh haba Indra Budiman, muwoe karangan keu tuan putroe."